Elias, tu ronfles? Hein? Tu ronfles? Mais t'es un chat qui ronfle, toi. Tu ronfles comme un humain, mon gros. Hein? Tu ronfles comme un humain, mon gros. Hein? Elias. Ah, mon gros. Ah, mon kéké. Ah, mon gros chat. Ah, mon mamie. Hein? Ah, mon kéké. Hein? Ah, mon kéké. Oh, mon bébé. Hein? Elias. Oh, Kiki. Et tu ronfles comme un humain, toi. Hein? Yos. Hein? Yos. Oh, mon gros. Oh, mon Kiki. Hein? Hmm? Oh, mon gros. Qu'est-ce que tu veux? Qu'est-ce que tu veux? Hmm? Qu'est-ce que tu veux? Quoi? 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 Qu'est-ce que tu veux? Quoi? Yos. Quoi? Yos. Quoi? Qu'est-ce que tu veux? Hein? Qu'est-ce que tu veux? Quoi? Quoi? Hein? Mais qu'est-ce que tu veux? Elias. Quoi? Hein?